fuerte aplauso a John John, todos los alumnos. Muchísimas gracias, John John, por el espacio. Bueno, perhaps que lo saben todos, o quizás, como lo puedan decir, voz principal, Joaquina. Lichi en trompeta, Valentina en piano, Santiago en guitarra, Nicanor en guitarra y Ulises en batería. Un aplauso para esa. Va, digamos. You wanted me to